J'espère que tu seras heureux avec ma cousine. J'en suis sûr. Ici, tous les deux, sans jamais sortir, à faire pleurer dans notre maison. Si seulement je pouvais vivre comme ça, moi aussi, loin de tout. Pourquoi ne pas acheter des terres? Dans les montagnes, ce n'est pas cher, et puis les enfants y grandissent mieux. Nous n'avons pas d'argent. Et vu la route qu'on prend. Avec ton mari travailleur. Oui, mais il s'envole trop souvent. Il passe d'une chose à une autre, pas un homme tranquille. Vous ne mangez rien? Je vais te préparer quelques biscuits au vin pour ta mère, je sais qu'elle les adore. Au moins 3 douzaines, hein. Non, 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 une demi-douzaine, ça suffit. Un jour est un jour. Et Léonard? Je ne l'ai pas vu. Sans doute avec les autres. Je vais voir. Vraiment une belle fête. Et toi, tu ne danses pas? Personne ne m'invite. Preuve qu'ils n'y comprennent rien. Les vieilles aussi fraîches que toi dansent mieux que les jeunes filles. Petit, tu veux me conter Fleurette? Quelle famille! Macho parmi mes machos. J'étais enfant quand j'ai vu ton grand-père se marier. Avec ces hommes, on aurait dit la noce d'une montagne. Je suis moins grand que lui. J'ai la même lumière dans les yeux. Et la petite? Elle enlève sa couronne. Écoute, pour cette nuit, comme vous ne dormirez pas, j'ai préparé du jambon et de grands verres de vin vieux en bas du buffet. Au cas où ça en aurait besoin. Je ne mange pas la nuit. Toi, peut-être pas, mais la fiancée... Faut que tu viennes voir avec nous. Ah, j'attends la mariée. Allô, tu l'auras encore dans tes bras. C'est le meilleur moment. Bon, d'accord. Allez, viens. La première épingle, à qui l'as-tu donnée? À elle ou à moi? Je ne m'en souviens pas. À moi, tu me l'as donnée ici même. À moi, devant l'hôtel. Je n'en sais rien. Je voulais que tu... Oh, et je ne veux rien en savoir, j'ai beaucoup avancé. Pardon, c'est que tout se bouscule. Nous autres, on ne peut pas savoir. Vous saurez quand votre heure sera venue. C'est un Paquicoulot. Tu es fâchée? Non, c'est moi qui vous demande pardon. De quoi? N'importe laquelle des deux épingles peut nous faire marier, pas vrai? Toutes les deux, oui. Sauf que l'une d'entre nous se mariera avant l'autre. Mais vous y tenez tant que ça. Oui. Pourquoi? Mais... Accordez-moi. Mais oui, tu es tout ce que ce soit. C'est vrai. À part moi ou ton père. Bien sûr. On va pas embrasser aussi fort. C'est sûr. Il est vieux, lui. Non, attention, les gens, qu'est-ce qu'ils pourraient dire? On s'en fiche. C'est permis maintenant. Oui, mais même, laisse-moi. Mais qu'est-ce que tu as? Tu as l'air effrayé. Je n'ai rien, mais... Ne t'en va pas. Je ne veux pas vous interrompre. Parle. Mon mari est-il passé par ici? Non. Son cheval n'est plus à l'écurie et je ne le retrouve pas. Tu fais sans doute faire un petit galop. Tant de joie. Vous êtes content? On va voir la fin. Elle m'a un peu fatigué. Qu'as-tu, petite? J'ai comme des coups dans les tempes. Dans ces montagnes, une jeune mariée doit être forte. Toi seul peux la guérir, car elle est à toi. Viens danser. Je vais me jeter un moment sur le lit. Ce que tu voudras. Pour que tu ne sois pas comme ça cette nuit. Cette nuit, je serai bien. J'espère. Où allez-vous? Je me tire de ce vacarme. Tu es content? Oui. Et ta femme? Elle se repose un peu. Mauvais jour pour la mariée. Mauvais jour? C'est le seul jour qui vaille à peine. Pour moi, ce fut comme un héritage. C'est comme une terre qu'on défriche ou un arbre qu'on plante. Vous allez partir. Hein. Oui, je retourne à ma maison. Seul. Seul, non, j'ai la tête pleine de choses, d'hommes, de combats. Les combats du passé. Tant qu'on est vivant, on se bat. Moi, je vous obéis toujours.
d'être doux avec ta femme. Si un jour elle te paraît arrogante ou farouche, donne-lui une caresse qui lui fasse un peu mal. Une étreinte emportée, une morsure, qui finit par un baiser tendre. Qu'elle ne s'écœure jamais de toi, et qu'elle sache que c'est toi l'homme, le maître, celui qui commande. J'ai appris tout ça de ton père. Maintenant qu'il n'est plus là, c'est à moi de t'enseigner ta propre force. Je ferai toujours ce que vous me commandez. Toujours. Ouais, ma fille. Elle est dans sa chambre. Venez les mariés, nous allons faire une roue. C'est pas du conduit. Elle n'y est pas. Non. Elle peut être sur le balcon. Je vais voir. C'est comment on fait? Elle n'y est pas. Peut-être lui penser. La petite, où est-elle? Nous ne savons pas. Elle n'est pas dans la danse. Non, elle ne danse pas. Avec le monde qui y a, regardez. J'ai déjà regardé. Qu'est-ce que ça veut dire? Où est ta fille? Personne nulle part. Alors où est-elle? Ils se sont enfuis! Ils se sont enfuis. Elle est là! À cheval serré la contre l'autre dans la foudre! Pas ma fille, non. Pas ma fille. Si, ta fille, fruit de sa mère, mauvaise, et lui aussi. Mais maintenant, c'est la femme de mon fils. Poursuivons-les. Qui a un cheval? Oui, qui a un cheval, là, tout de suite, qui a un cheval. Je donnerai tout ce que j'ai mes yeux, jusqu'à ma langue. En voilà un. Cours, suis-les. Non, il les va pas, ces gens-là, tu vis, t'es bien. Si, vas-y, je te rejoins. Pas ma fille, non. Elle s'est peut-être jetée dans le puits. Allons se jeter les filles honnêtes, les filles propres, mais pas celle-là. Non, c'est la femme de mon fils. Sortez tous. Allez secouer la poussière de vos souliers. Il faut aider mon fils. Il y a du monde avec lui, ses cousins du bord de mer et ceux de l'intérieur des terres. Hors d'ici par tous les chemins possibles. L'heure du sang est revenue. Deux clans. Il y a deux clans. Toi et les tiens et moi et les miens. Écartez-vous. Écartez-vous. Et ils les ont trouvés? Non, mais ils les cherchent partout. Finiront par les trouver. Chut! Quoi? On dirait qu'ils arrivent par tous les chemins à la fois. Quand la lune se lèvera, ils les verront. Ne les laissez tranquilles. Le monde est assez grand, il y a bien place pour tout le monde. Mais les Turons. Faut suivre son cœur. Ils ont bien fait de s'enfuir. Ils s'aveuglaient l'un et l'autre. Mais le sang ne se trompe pas. Le sang? Il faut prendre la route du sang. Et le sang qui a eu le soleil, la terre, le bois. Et quoi? Mieux vaut mourir saigné à blanc que vivre avec du sang pourri. Taisez-vous. Quoi? Tu entends quelque chose? J'entends des grillons, des grenouilles, la nuit qui fait le guet. Mais toujours pas le cheval, non? À l'heure qu'il est, il doit lui faire l'amour. Son corps à elle était pour lui, son corps à lui pour elle. Il les cherche et les tueront. Mais ils auront déjà mêlé leur sang. Ceux qui les cherchent trouveront Village de Jonas. bas, il se pourrait que la lune ne sorte pas. Avec ou sans lune, le fiancé les retrouvera. Je l'ai vu sortir, une étoile en furie, un visage de cendre, marqué du destin de son clan. Son clan, des hommes morts au milieu de la rue. C'est ça. Crois-tu qu'ils vont rompre le cercle? Difficile à dire, il y a des couteaux et des fusils à diluer à la ronde. Il y a un bon cheval,
Mais il porte une femme. Vous y voilà. Un arbre à 40 branches. Nous aurons tôt fait de l'abattre. La lune se lève. Dépêchons-nous. Hé, lune sur ton seuil, lune des grandes feuilles. Lune au sang de jasmin, Viens, lune esselée, sur les arbres te pencher. argent au visage de la fiancée. Viens, mauvaise lune, laisse à l'amour une branche brune. Viens, lune qui flanche, laisse pour l'amour la brume sur les branches. Je suis le signe rond sur l'onde, l'œil au-dessus des cathédrales, l'aube vague sur les feuilles. Ils ne pourront pas s'échapper. Qui se cache? Qui sanglote dans les épines de la vallée? C'est la lune qui suspend dans l'air, à l'abandon, un grand couteau. La macérer, chemin faisant, va devenir douleur et sang. Ouvrez-moi. Je gèle sur les miroirs et sur les murs. Ouvrez les toits, puis les poitrines que je plonge pour avoir chaud. Les somnolents métaux cherchent par monts et par vaux la crête d'un feu qui brûle. Pourtant, c'est la neige qui me porte sur ses épaules changeantes, et l'eau des étangs me noie, dure et glaciale à la fois. Mais j'aurai cette nuit les jours rouges de sang, pendant que les joncs suivent ensemble le grand pas que fait le vent. Pas d'ombre, ni de refuge pour disparaître ou s'échapper. Je peux ouvrir une poitrine pour avoir enfin chaud, un cœur tout à moi, brûlant, qui déborde de la courbure de mes seins. Ouvrez-moi. Allez, ouvrez! Je ne veux pas d'ombre. Mes rayons doivent tout pénétrer jusque dans les trous noirs. La clarté relève le soir pour que cette nuit, mes joues jouissent d'un sang doux et des joncs qui s'assemblent dans le grand pas que fait le vent. Et qui se cache? Dehors, j'ai dit! Non, ils ne pourront pas s'échapper. Je vais faire briller leur cheval d'une fièvre de diamants. La lune s'en va et s'approche. Qu'il ne passe pas par ici! La rumeur du fleuve et la rumeur des branches couvriront les ailes déchirées de leurs cris. Ici qu'ils doivent mourir vite, je suis fatiguée. Qu'on ouvre les coffres, les linceuls, attendent par terre dans l'alcôve des corps lourds au cou maculé. Qu'aucun oiseau ne se réveille, que la bise ramasse leurs plaintes dans sa robe, qu'elle les emporte au cime noir ou les enterre dans la silice. Oh, oh, cette nuit. Ils ne sont plus très loin. Les uns par la route, les autres par le fleuve. Je vais faire briller les pierres. Que veux-tu? Rien. Il y a un vent dur, un double tranchant. Écarte le gilet, éclaire, et écarte les boutons, que les couteaux trouvent leur chemin. Mais qu'il meure à petit feu. Que le sang dépose entre mes doigts son soupir délicat. Regarde, déjà s'ébroulent les cendres de mes vallées. Et le désir tremble de boire à cette source. Qu'il ne passe pas la rivière. Silence. Les voici!